Kalaulah baginda Nabi alaihi salatu wassalam yang diajar langsung oleh Allah yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu tetap tidak bisa diterima oleh semua semua orang. Innallah la yarfa'ul ilma intizaan yantazi'uh min qulubil ibad walakin yarfa'ul ilma biqabdil ulama bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak Nabi alaihissalatu wassalam tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah. Allah tidak mengangkat ilmu dengan mencabutnya dari hati-hati manusia, tidak. Tetapi dengan mewafatkan para ulama mana yang lebih afdal ahli ibadah atau ahlul ilmi dari semua sisi ahlul ilmi lebih afdal daripada ahli ibadah sampai tidak tinggal satu orang pun ulama ittakhadannasu ruusan yuhalan ketika tidak seorang alim pun yang tinggal akhirnya orang-orang mengambil para pemuka-pemuka yang jahil ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده تدأ قوم دي على الله من آيات الله dan kecuali turun kepada mereka as-sakinah, ketenteraman dan kenyamanan. Wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat kasih sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa Wassalatu wassalamu ala abdihi alladhi istafa. Wa ala ali baitihi sadatish syurafa. وأصحابه القادة الكرام النبلاء أهل الصدق والوفاء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء الأوفى أما بعد فأوصي نفسي وإياكم أيها المسلمون بالتقوى فإن أجسادنا على النار لا تقوى فتمسكوا من الاسلام بالاروه الوثقى وتزودوا فان خير الزاد التقوى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون معشر المسلمين معشر المسلمات hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala jemaah salat subuh di masjid Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu Pekanbaru ataupun yang mendengarkan serta menyaksikan melalui media dimanapun berada Alhamdulillah bersyukur kita kepadanya atas segala rahmat, nikmat dan karunia-Nya. Mudah-mudahan syukur itu diterima sehingga melahirkan dan menghasilkan nikmat-nikmat yang baru yang sentiasa kita terima. Salam dan salam kepada Nabi alaihi salatu wassalam yang telah diutus Allah mengajarkan agamanya menjelaskan apa yang diinginkannya dari hamba-hambanya. Mudah-mudahan seperti yang disebutkan dalam salah satu ayat yang dibacakan imam kita tadi, kita benar-benar menjadi pengikutnya kalau benar mencintai Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbun allaha fattabi'uni. Yuhbibikumullah wa yufir lakum zunubakum. Katakan andainya kalian benar-benar mencintai Allah maka ikutilah aku. Pasti Allah menerima cinta kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mudah-mudahan tidak ada cara kita mencintai Allah kecuali dengan mengikuti apa yang dilakukan Nabi, yang diperintahkan Nabi dan yang disetujui oleh Nabi alaihi salatu wassalam tidak berpaling daripadanya walaupun banyak godaan dan pedaya tapi tidak mau kita tertipu dan pedaya olehnya kaum muslimin kaum muslimat dan Allah untuk itu kita selalu belajar dan belajar jadi tidak ada cerita tamat sampai tamat riwayat yang belajar kita adalah long life education. Belajar sepanjang waktu. Ini ya, ada tamatnya. Tidak nah, ada, ada tamatnya. Sampai riwayat kita. Sampai riwayat kita tamat. Nah. Kalau tamat riwayat baru tamat. Menuntut ilmu. Karena untuk ilmu itu ada ibadah. Di antara ibadah yang paling dicintai Allah Taala, Bahkan disejajarkan dengan jihad. Fi, sebilillah. Bahkan sebagian ulama menyebut jihad menuntut ilmu dan menebarkannya di zaman ini lebih afdal daripada jihad menggunakan senjata. Ya pak ya? ya kalau suruh pilih nak pergi ke medan jihad atau berjihad menebarkan ilmu dan dakwah sebagian ulama as-salaf menyebut di zaman ini ini di abad ketiga diucapkan seperti yang diucapkan oleh Ali Al-Madini rahimahullah يقول <applause> إمام البخاري قد أعلم وإني أرى أن جهاد العلم بهذا الوقت أولى من الجهاد بالمال والنفس أو كما قال سيقول أن جهاد مرئي مو أفضل من جهاد نعم Menuntut ilmu hari ini Hampir-hampir jadi perlu Semuanya karena banyak orang yang sangat Tidak memahami agama belum lagi Aliran-aliran yang menyesatkan Jadi perlu untuk dijelaskan Sedangkan Jihad bismillah Banyak yang bisa melakukannya Oleh sebab itu Tidaklah peran Atau peran menuntut ilmu Dan menebarkan ini Tidaklah kurang daripada Pergi ber, jihad fi Kaum muslimin kaum muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala dan juga kita doakan mudah-mudahan yang pergi berjihad ke medan perang ya seperti saudara-saudara kita sekarang di Palestina semoga Allah menangkan mereka, kuatkan mereka dan lindungi mereka. Mudah-mudahan yang meninggal dihitung sebagai syahid dan yang luka segera disembuhkan yang sakit di yang disembuhkan yang kehilangan rumah Allah ganti kehilangan anak Allah beri dan semoga kaum muslimin sama-sama membantu mendoakan membantu dengan segala kekuatan yang dimiliki amin kaum muslimin kaum muslimat dirahmati Allah masuk kembali kaji yang masih berkaitan dengan ikhtilaful hadis ikhtilaful hadis kenapa Imam ash shafi banyak sekali memberikan contoh dan pembahasan dalam masalah ini sebab seperti yang saya katakan dulu ashabul hadis itu seperti kata Al-Humaydi di, boleh dikatakan jadi per, dipermainkan oleh Ahlul Ra ahlu ra'i ahlu ra'i itu para peng, apa namanya pengagung logika ilmu logika khususnya murid-murid Imam Abu Hanifah rahimahullah yang banyak berijtihad sampai datang Asy-Syafi'i menjadi juru bicara ahli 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 hadis jadi dia paham cara berpikir ahlul ra'i dan paham apa yang dimaksud oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga akhirnya para ahli hadis bisa mengangkat kepala pada awalnya tidak disambung tidak ngerti tak sungguh anggu kan diwirang tidak paham apalagi orang itu biasa ahli-ahli logika itu kan suka melekatkan gelar-gelar yang merendahkan bongak otak tidak encer tidak berjalan dan sebagainya macam-macam kan Padahal di situ ada orang-orang ulama-ulama besar yang dikatakan otaknya enggak yeah. <laughs> yang dah encer itu. Allah mustahil. Tapi kita enggak boleh. Jangan dibalas enggak. Biar saja. Karena mereka orang jahil itu orang jahil kerjanya. Jahil ucapannya, jahil kerjanya. Tapi kalau orang yang berilmu, khususnya para ulama kita, mereka enggak mau melekatkan hal-hal seperti itu. Enam. Tapi akhbarana berkata Imam Syafi'i jadi Imam Syafi'i dalam rangka menjelaskan bahawa hadis-hadis yang diklaim oleh mereka hadis-hadis yang bertentangan sehingga sampai pada istilah dalam mazhab Abu Hanifah tasaqutul adillah tasaqut adillah tapi ini tidak masuk dalam bab ini tapi ada di antara mereka yang mengatakan bila dalil bertentangan maka semuanya tidak dipakai maka logika yang dimaju majukan. Ini yang jadi masalah. Makanya Imam Syafi'i jelaskan, yang kalian kira bertentangan itu tidak ber tidak ber Coba lagi, yang kalian kira bertentangan itu ternyata tidak Bertent, itu aja Pak Ayah melanjutkannya nah, tidak bertentangan nah, tidak bertentangan cuman masalahnya pemahaman yang bertentangan kan sudah sering disebut oleh beliau imda ahlil ilmi biha bayinatun wadihah orang yang berilmu tentang sunnah baginya tak bertentangan jelas, terang tapi bagi yang kurang ilmunya dianggap bertentangan itu kata Imam Syafi'i rahimahullah kala wajhun akhar min ikhtilaf bentuk lain dari ikhtilaf hadis itu hadis yang dua atau lebih hadis dianggap ikhtilaf nah akhbarana ibnu Uyayna akhbarana ibnu Uyayna telah menceritakan kepada kami ibnu Uyayna ibnu Uyayna sufyan kalau sudah sebut ibnu Uyayna adalah sufyan ibnu uyaynah itu al hijaz di masanya Syekhnya orang hijaz al haramain maka dan madinah dan sekitarnya di hadis dan di pike. Ani Zuhri dari Az Zuhri masyhur sekali. Sudah tidak perlu diperkenalkan lagi. Ya. ya kan sampai nama hotel pun ada Zuhri. Ya. Tapi mungkin dari bukan dari sini bukan Zuhri. Ya. Grand ada Grand Zuhri dari sini atau tidak ya? Saya kira tidak ya. Nah. Atau yang nama Zuhri Acu Zuhri banyak. Nah, ya? Zuhri Bang Zuri, Kak Zuri, Uda Zuri, Mas Zuhri banyak itu. Nah, dari kalimat ini diambil. Karena dia ulama terkenal. Yaitu, nah, ini masih lupa. Enam tabiin menjadi pusat perpusaran sanad. Salah satunya Az Zuhri, Imam Az Zuhri di Madinah. Dan orang yang pertama mengumpulkan hadis secara besar-besaran secara resmi دي بنتا كان علي خليفة عمر بن عبد العزيز رحم رحم الله جميعا رحمه الله جميعا عن عن أبيد الله ابن عبد الله ابن أتبة داري أبيد الله ابن عبد الله ابن أتبة ابن مسعود داري عبيد الله ابن عبد الله ابن أتبة ابن مسعود الهذلي الهذلي anak saudara uh, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala. Ani Ibn Abbas dari Ibnu Abbas yaitu Abdullah bin Abbas bin Abdul Muntalib al hashimi anak paman Nabi alaihi salatu wassalam. Qala akhbarani Sa'b bin Jathama telah menceritakan kepadaku As-Sa'b ibn Jathama. Sa'b bin Jathama salah seorang sahabat Nabi alaihi salatu wassalam. Ini riwayat sahabat dari dari sahabat. Dalam hadis ini ada riwayat sahabat dari sahabat, riwayat tabi'i dari tabi'i. Az-Zuhri tabi'i merupakan dari Ubaidullah Ibn Abdullah bin Utbah Ibn Mas'ud Al-Huzari juga tabi'i. Kemudian Abdullah bin Abbas sahabat merupakan dari dari sahabat itu As-Sa'ab Ibn Jathama radhiyallahu anhu. Anhu sabi an sallallahu alaihi wasallam wadiya dengan sallallahu alaihi wasallam yusalu an dari min al mushrikin Bertanya tentang penduduk suatu negeri yang isinya orang-orang musyrikin. Yubayyatun diserang secara tiba-tiba. Serangan apa namanya? serangan fajar, masya Allah. Serangan fajar. Jadi sebenarnya serangan fajar itu lebih dulu dilakukan dulu zaman Nabi saw. Tapi tidak pakai amplop. Ah, ya tidak pakai amplop. Kalau sekarang serangan fajarnya pakai pakai amplop. Nah. Dan sekali lima. Tidak sekali. Ia <inaudible> <laughs> )nah, sekali, ya, sekali lima tahun untuk nasional kan. Kemudian untuk daerah sekali lima tahun pula. Ya, dulu sebelum serentak banyak serangan pajar. Nah, tapi artinya diserang tiba-tiba. Nabi saw di antara yang dia lakukan bila ingin menyerang suatu negeri, ya tentu saja setelah lengkap syarat-syarat untuk di untuk diserang. Ya, setelah lengkap syarat-syarat untuk di diserangnya. Nah. Maka beliau menunggu waktu subuh. Menunggu waktu subuh. Bila di tempat itu dikumandangkan azan. Berarti? Berarti? Daerah Muslim. Diserang? Tidak. Tapi bila tidak dikumandangkan azan berarti? Nah. Kalau diterapkan hari ini gimana itu? bahaya nah. So banyak kampung hari ini yang tidak yang tidak dikomandakan azan. Bahkan saya dapat cerita dari sebagian kawan di di berbagai daerah, ya, masjid itu boleh dikatakan azan dikomandakan hanya salat Jumat. Masih ada? Masih ya. Salat Jumat saja. Jadi kalau ada kawan-kawan kita yang menghidupkan masjid lima waktu dituduh aliran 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 sesat atau aliran minimal aliran baru nah, jadi biar tak sesat ya aliran baru jadi komentarnya apa ada aliran baru pula di bawah anak muda di bawah jenggot jenggot ni cingkrang di sini kan apa itu jumatnya lima kali sehari jumatnya lima kali sehari karena selama ini yang azan hanya hari Jumat. Jadi dikira Jumatan gitu. Lima kali sehari. Sampai begitu. Kau muslim dan muslim yang <laughs> Jadi kalau sempat ini diterapkan banyak yang banyak yang diserang tiba-tiba. Oleh -tiba. sebab itu untung Pak Haji ya. Nah. jadi oleh sebab itu tapi di sini kita ambil pelajaran penting. Bahwasanya mengumandangkan azan di satu lingkungan itu adalah kewajiban fardu kifayah. Kalau kifayah bila nanti Tuan-tuan datang ke suatu tempat lalu tidak ada di azan di lokasi itu di masjidnya azan saja supaya orang itu diselamat kan? jangan gara-gara sudah terlambat azan tidak ada yang azan kadang ada 10 menit ya 20 menit tiba-tiba langsung komat aja tidak azan itu adalah wah, wajib. Sebab Nabi katakan ma min nafarin thalas la yurfa'u fihim al-adhan illa istahwadha alaihim asyaitan. Tidak ada tiga orang di satu tempat lalu tak dikumandangkan azan kecuali mereka dikuasai syaitan. Oleh sebab itu kumandangkan azan. Atau kita sedang musafir bertiga lalu berhenti di apa namanya di waktu solat kumandangkan azan. Tapi kalau berarti di masjid orang dah azan, jangan azan lagi. Ya. Eh, ya, eh, pak maksudnya berhenti di masjid dan di masjid itu sudah dirikan jamaah. Apa nah, kita datang jangan azan lagi. Nanti datang orang kampung nanti. <laughs> datang orang kampung. Bukan. Maksud saya yang di tempat yang belum ada azan. Dan kita yang singgah di situ. Maka kewanakan azan. Setelah itu baru ikah. Iqamah. Setelah itu baru iqamah. Ya, makanya berjamaah tetap dilakukan walaupun dalam perja, perjalanan. Saya mampu mungkin. Walaupun tidak wa, wajib. Baik, jadi dia bertanya tentang atau Ashab Ibn Jassama mendengar Nabi ditanya tentang penduduk yang diserang tiba-tiba. yang Penduduk itu adalah kaum musyrikin. Kau sahul min nisa'ih mazarihim sehingga ada yang terbunuh di antara mereka perempuan dan anak perempuan dan anak anak-anak. Fakallah Rasulullah Sallallahu Sallam hum min wanita dan anak-anak itu adalah bagian dari kaum musyrikin. Wazad Amr bin Dinar, Wazad Amr bin Dinar an Zuhri, Amr Ibn Dinar dari Zuhri menambahkan riwayatnya, hum min abaihim. Anak-anak itu bagian dari ayah-ayah mereka. Baik. Berkata Imam Syafi'i rahimahullah kemudian dia katakan lagi, Akhbarana Ibnu Uyainah. Ibnu Uyainah menceritakan kepada kami Ani Zuhri dari Az-Zuhri. Sudah sebutkan tadi. Ani Ibn Ka'b Ibn Malik. Dari ibnu Ka'b Ibn Malik. yaitu Muhammad Ibn Ka'b Ibn Malik. An-Ammihi dari pamannya. Dari pamannya. an Nabiya Sallallahu Alaihi Wasallam. Naam. Uh, dari Nabi, Anu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lama ba'atha ila ibn Abi al-Haqiq ketika mengirim pasukan ila ibn Abi al-Haqiq atau Abi al untuk membunuh ibn Abi al-Huqaiq naha an qatl nisa wal wildan dia melarang membunuh anak-anak dan membunuh wanita dan dan anak-anak Ibn Abi al adalah pembesar Yahudi yang berkhianat kepada Nabi dan kaum Muslimin. Abdullah bin Abi sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam utus pasukan untuk mem membunuhnya. Nah, karena dia juga penyair dan uh, men apa namanya mencela istri Nabi Ali Shallallahu Alaihi Wasallam. Keluarga Nabi tidak ada satu pun kecuali di dilecehkannya. Kalau bahasa sekarangnya namanya pelecehan Huh? pelecehan ya, pelecehan perempuan dan yang dilecehkan adalah umat al-mu'minin umat al-mu'minin jadi ada hijak namanya jadi al itu menyebutkan keburukan-keburukan kadang bukan keburukan tapi dibuat gambaran buruk kepada para istri Nabi alaihi salatu maka Nabi alaihi salatu mengirim pasukan untuk membunuhnya tentu dia di tempatnya dia penguasa tentu ada anak-anak dan dan perempuan. Nah, di hadis ini Nabi melarang membunuh anak-anak dan perempuan. Di hadis pertama Nah, kan di hum minhum, mereka bagian dari mereka. Kan pertanyaannya bagaimana dengan ya suatu kaum dari kaum musyrikin dibunuh. Apa diserang tiba? Tiba-tiba. Nah, kadang-kadang ada anak-anak dan perempuan yang ter terbunuh. Kata Nabi, hum minhu. Mereka bagian dari dari mereka, bagian dari orang tuanya. Sebagaimana orang tuanya boleh dibunuh, maka dia boleh dibunuh. Yang ini hadis melarang. Berarti dua hadis bertentangan. Zah, zahirnya. Kala berkata Imam Ash-Syafi'i rahimahullah, Nah hadis tadi dilakukan oleh Imam Abu Dawud dan enam sama-sama dari uh, jalan eh, uh, uh, jalan Sufyan ibn Uyainah. Dua-duanya dari Ibn Uyainah dari Az Zuhri. Kala fakana Sufyan berkata Imam Syafi'i rahimullah Sufyan yani Ibn Uyainah. Ia ila anna qawlan Nabi SAW hum minhum ibahatun liqatlihim. Sufyan memahami dari hadis hum minhum mereka anak-anak dan wanita itu bagian dari dari mereka orang tuanya dan suami-suami atau ayahnya. Nah, ibahatul liqatlihim. Ini hukum dibolehkannya membunuh anak-anak dan wanita dalam bilang dalam perang ini. Jangan maksudnya sembarangan enggak dalam perang. Wa anna hadis Ibn Abil Al-Huqaiq Dan hadis Ibn Abil al adalah menasakh. Berarti awalnya dibolehkan setelah itu tidak dibolehkan. Berdasarkan pemahaman Imam Sufyan Ibn Uyainah. Faham? Jadi Abu Yana memahami dari hadis Sahab Ibn Jathama Hukum Boleh Dalam perang Dalam perang Boleh membunuh wanita dan Anak anak Lalu datang hadis Muhammad bin Kaab Ibn Malik Al-Qurazi Dari pahamannya bahawa Nabi SAW Ketika memutus pasukan Ke Ibn Abi al Huqaiq melarang membunuh anak-anak dan wanita. Nah, hukum yang kata Sunan Uyaina, hukum terakhir menasah hukum yang pertama. Maka hukum pertama tidak dipakai lagi. Berarti yang dipakai yang kedua. Mana yang kedua? Lara, larangan. Bukan bukan hukum yang membolehkan. Ini menurut Imam Sufyan Ibn Uyaina. Waqal, kemudian dia berkata, كان الزهري اذا حدث حديث صعب بن الجسام اتبع حديث ابن كعب الزهري رحمه الله تعالى بلا ما يروي حديث صعب بن الجسام حديث pertama yang membolehkan memunu اتبعه حديث ابن كعب selalu dia ikutkan dengan hadis Muhammad ibn Kaab bin Malik ya selalu digandingkannya dua hadis ini Menunjukkan bahawa dia juga memahami Hukum pertama Dinasah dengan hadis yang kedua ke Nah Qala syafi'i rahimahullah ta'ala Tapi Umar Syafi'i berkata Wahadithus Sa'ib ibn jathama Fi umratin nabi Hadis Sa'ib ibn jathama itu terjadi pada Umrah nabi Sallallahu alaihi wasallam pada nabi sedang um, umrah pa in kana fi umratil ula Fakadkila kalau seandainya yang dimaksud dengan umrah Nabi itu Nabi kan umrah empat kali sebelum haji. Wadah anda mengatakan tiga, ada mengatakan empat. Pak Inka na fi umratihul ula bila ini maksud umrahnya yang pertama. Kapan umrah yang pertama? Hmm. Kapan umrah pertama? Woi. Berarti tidak ada umrah sebelumnya. Nah. Lupa pelajaran sirah. Nabi SAW pernah pergi umrah dengan jumlah 1.400 orang. Tiba-tiba dihadang oleh orang Quraisy. Tidak boleh. Sehingga terjadi perjanjian Hudaibiyah tahun keberapa? Ke-6. Kapan Nabi boleh umrah? Tahun depan. Nah, berarti tahun ke? Ketujuh. Ya, jadi perjanjian tahun ke-6. Tentu umrah tahun depan berarti tahun masa ke-4. Hudaybiyah tahun ke berapa? Ke-6. Lalu dibatalkan dengan perjanjian, Tak boleh Om um. umrah tahun itu, Nabi wajib pulang. Sampai Umar pun mencak-mencak dia kan, apa terima aja perjanjian macam begini kan itu. Kita kan dalam kebenaran Islam benar seperti kita semangat. Jadi kalau ada saudara kita yang sekarang misalnya semangat semangat ya, ya misalnya kita ngaji begini ini, ngaji begini ini, ini banyak kritiknya. Mana andil kalian untuk Palestina? Misalnya kan itu banyak tu sekarang. Sama dulu waktu saya masih di Madinah masuk SMS ke saya, masuk SMS Apa itu Arab Saudi? Tidak ada bantu Palestina. Indonesia yang jauh sudah bantu 2,4 miliar. Apa sudah? Nonton TV pula. Yaitu, eh, apa istilahnya? Hamlatul Watani ya. Eh, apa istilahnya? Saya tidak pandai istilah kitanya. Yaitu secara nasional pengumpulan dana untuk Paris, palestina Yang jelas Raja Abdullah waktu itu sendiri hanya 1 miliar. Iya, dolar, kalau kita se-Indonesia, 2,4 miliar, tapi rupiah, mana yang banyak? 1 miliar atau 2,4 miliar? <laughs> Apa yang 2,4? Angkanya? <laughs> ya, sendiri, kemudian yang sumbangan masyarakatnya, Ya mereka kan jumlahnya sedikit. Kita kan 200, waktu itu 250 sekian juta. Umat Islam sekitar 2, 233, 27, ya, apa, 230 sekian juta. Mereka hanya 30 juta orang atau 40 juta orang. Nah, itu sudah terkumpul 800 juta lebih, hampir juga 1, 1 miliar. Dan itu baru hari pertama. Terus saya jawab aja, kalau enggak tahu enggak usah ngomong. Enggak tahu enggak usah, enggak usah ngomong. Kemudian kenapa enggak membantu dengan jihad? Langsung dengan angkat sen, senjata. Hah? Gimana? Kenapa tidak? Hmm? Jawablah. Antum <laughs> se sekarang Antum pergi haji umrah aman tidak? Aman kan? Aman tak? Ingin tak aman tak? Ingin tak aman? Ya? Yeah. Apakah membantu pasukan Palestina dengan pasukan Arab Saudi sekarang? Tapi harganya mahal. Ya? Yeah. Arab Saudi harus berhadapan dengan sekutu. Dan ingat, Islam tak ada sekutu dalam perang teluk mana cerita politik pula saya nak apa, apa Hah? ini kadang-kadang kan, kan orang tak paham harus semuanya dia harus dilaporkan ke dia gitu ya harus semuanya dilaporkan dia seolah-olah dia mandata, mandata apa pemegang mandatnya antum enggak tahu masalahnya antum masalahnya enggak, enggak tahu di perang teluk menghadapi Iraq saja kan tak langsung berhadapan dengan Israel ni kan baru menghadapi Irak yang merupakan boneka boneka siapa Barat Amerika dan sekutunya jelas ya kan baru boneka tuh menghadapi boneka ini ketika menginvasi Kuwait 91 masih ingat enggak Ada ada lupa tuh belum lahir <laughs> Amerika setiap saat menelpon Raja Bahad waktu itu mendesak untuk membantu. Mendesak untuk membantu. Sebenarnya bukan membantu. Untuk ah supaya mereka punya pangkalan militer di di timur tengah. Nanti kita kan suka sebenarnya juga diadunya dengan Malaysia kan? Karena konflik Malaysia kami siap bantu kalian. Dia bisikan juga ke Malaysia, kami siap bantu kalian. Akhirnya awak diadu-adu sama mereka. Habis itu datang pangkalan militer di sini. Jepangnya begitu kuat bisa ngusir pangkalan militer Amerika? Bisa. Bisa. Tapi kalau bisa nanti masih ada mana menurutnya. Dan ini keluarkan udah masuk mereka enggak bisa di bisa. dikeluarkan lagi. Jadi kalau musim ini musim ada rahmat Allah. Tiap saat dia bilang hat, apa bocor. Tak habis kuat lagi sama Irak. Dia bisa sama Tahan-tahan dulu ya. Saya sengaja dimain nih main nih. Ini permainan inter inter koneksi. Iran pun bekerja sama juga dengan mereka. Iran, kamu tenang-tenang aja, bikin aja pura-pura bermusuhan kita ya. Nanti kalau Irak sudah aman tuh kalian perwakilan kami di Timur Tengah ini. Kena paham tuh kan? Kena paham kita. Maka Raja Bahan waktu itu menghubungi kepala-kepala negara Islam yang diharap kalau bisa bersukutu Saya so, termasuk presiden kita siapa waktu itu? Sudah lupa tuan-tuan ya Pak Harto. Belum lama beliau meninggal rahimahullah sudah lupa. Banyak orang dari dulu masa. Pihak kabarnya Enak zaman kutu lah. Yang mana? Yang mana yang lebih enak? <santun> Gak ada yang enak semua sekali. enggak mungkin. enggak mungkin. Ini bilang enak zaman Sarto takut pula ya nanti kena. Kena. Kau muslimin atau musliman yang 29 kepala negara dihubungi. Semuanya angkat tangan. Angkat tangan. Jelas. Termasuk presiden kita dihubungi. Kenapa angkat tangan? Hah? Kenapa angkat tangan? <laughs> Semuanya sudah punya utang Sama mereka Utang budi Utang PT Dan sebagainya Utang politik juga Alhamdulillah itu tak bisa Tak ada yang bisa Tak ada yang siap untuk Satu aja siap bersama Saudi Tak perlu bantuan barat Cuma tak ada yang siap Apa sebabnya Pakistan nak bergerak dan ingat tu <laughs> dia pegang semua apanya suku cadang kan itu makanya kita tidak boleh produksi ini produksi ini kenapa supaya ada keter nah, eh, belajar politik pula tuan-tuan ini tuan-tuan yang paksa saya itu masalahnya nah ini kadang-kadang orang dibilang kita tidak paham politik kalau tidak banyak cakap dibilang tidak apa tidak apa akhirnya timbul juga nafsu bercakap tuh ya biar dibilang enggak <tuh> kan enggak ada satu pun dari negara Islam yang siap mendampingi untuk menghadapi Irak padahal kalau seandainya ada yang mau tentu Irak berpikir kan iya kan nah, cuma enggak, enggak ada yang mau akhirnya bisikan Amerika lah yang di, dengan Inggris yang diikutinya akhirnya dengan terpaksa Raja Arab Saudi mengumpulkan para ulama seniornya hayatu kibarul ulama apa hukumnya secara syariat dalam kondisi seperti ini menerima uluran tangan kedermawanan Amerika dan sekutunya maka ulama secara mayoritas telah berbagai pertimbangan disampaikan dibuka ini Acu Soeharto tidak mahu dia bantu eh Acu ya Orang kampar biasanya. Mas. Hah? Mas ya. Pak Lek kita. Si Mahathir di Malaysia juga tak siap. Karena Malaysia persemakmuran Inggris. Ya, yeah, jelas. Buya Husni Mubarak. Tahu Buya Husni Mubarak? <laughs> Presiden Mesir. Apalagi. Ini ada yang siap. Nah sekarang andainya Arab Saudi mau kirim pasukan ke Palestina, ada enggak pemerintahan Islam yang siap mendukung? Ada. Ada enggak? Nah ketika nanti enggak ada yang mendukung, lalu dihawisin sama sekutu barat. Di acak-acak -aca nanti. Nah tuan-tuan baru nanti ngomel-ngomel. Tidak -ngomel, aman lagi pergi hajin umrah sekarang. Kenapa? Jadi makanya masalah ini Tuan-tuan kita ndak ahlinya. Ndak ahlinya. Walaupun secara teori antum baca teori-teori politik. Saya katakan, saya teori-teori perlistrikan ini saya paham. Saya ikut kursus, ada sertifikatnya. Tapi rusak listrik di rumah saya telepon Pak antum. <laughs> saya ndak ndak saya gunakan lagi. Saya bukan praktisinya. Jelas ya. Saya juga punya sertifikat kursus komputer. Ya, yang pertama ngajar kursus komputer nih Bang L-nya, khairan. Masih pakai DOS dulu Bang ya. Jazakallahu khairan. Pakai alun pandai bono lah buat tidak kursus. <tidak> Jadi kalau muslimin nama muslimat dirahmati Allah SWT. Tapi Tidak mau hidup komputer Saya minta tolong sama Usama masih ini tolong hidupkan ini Nabi nak pandai. Tapi pandai anak SD lagi daripada Saya. Apa sebab? Saya tidak praktisinya. Jelas? Montir-montir kecil-kecilan ikut juga saya kursus. Karena babnya kalaupun tidak bermanfaat tapi yang penting tidak ada murah, Ada pula yang bayarkan gratis. Kau bayar sendiri lumayan, 3 ribu. Kak, 2 ribu? Hah? real. Nah, saya ikuti juga. Ada lagi kursus manajemen, ada kursus ilmu telekomunikasi, ilmu komunikasi. Kursus ini dan itu saya ikuti. Cuma karena saya tidak praktekkan, saya akhirnya tidak nah ahli. Jadi untuk baca kitab politik, belum tentu ahli boh. politik. Itu nampaknya. Lokomotif reformasi, tidak pernah jadi pre presiden. Sah? Bukan ketidak kurang pakar. Apa kurang pakarnya? Tamatan luar negeri, profesor doktor di bidangnya. Analisa-analisanya saya sudah SMA, saya, saya sudah ikuti analisa politik beliau. Saya akui. Tapi pas masuk ke jadi prakteknya, dipecunangi juga. Sah? ha? Ya, antum tidak paham. <laughs> ha? Saya bilang antum tak paham, jangan sedih. Enggak. Saya juga lebih enggak. Jadi intinya ikhwan. Bukan masalah tidak mau bantu, tapi yang bisa dilakukan hari ini adalah seperti yang saya katakan tadi. Kalau mau cari jangan tanya lagi. Negara lain bantu orang Palestina di kamp pengungsian, tahu? Geraknya terbatas. Kalau di Arab Saudi mereka sebagai penduduk, sebagai penduduk. Mana yang lebih senang jadi pengungsi atau jadi penduduk? Hah? Mereka dikasih IC. Kalau di Turki hanya di kamp pengungsian. Mau izin dari lokasi itu harus ada surat khusus. Kalau mereka di Arab Saudi bebas ke mana pun. Asal tidak melanggar atur, aturan. Jumlah banyak. Lebih dari sejuta orang. Antum bilang di Turki 250 ribu dan menjak-menjak tuan-tuan. Itu di kamp pengungsian. Waktu terbatas. Arab Saudi tidak jadi penduduk. Orang Suria juga seperti itu. orang surya, Libya dan sebagainya, jadi penduduk mereka di sana. Buat orang Burma. Kita orang Burma bisa diterima. Padahal orang ASEAN kalau masuk ke sini di masuk uh, Ru Ru, Ru apa, Rudin apa namanya? Ya. Ya. Eh Rohing ya, masuk apa? Rumah apa? Rumah iya, rumah apa namanya? Rudin, ya, Rudin ya. apa? Apa? Rudenim, apa artinya? Ah, itulah. Iya, kalau saya nanda orang Burma itu Ijrah ke situ dikasih dikasih IC. Bahkan ada pula jadi orang kaya raya di situ. Iya. Bahkan di antara mereka ada yang jadi imam Masjidil Haram Masjid Nabawi. Ya seperti Syekh si Muhammad Ayub guru kami dulu. Itu orang orang itu aslinya. Walaupun mereka beliau konflik awal-awal lagi. Nah, bukan konflik yang terakhir bukan. Nah, tentu saja kondisi hari ini dengan dulu kan jauh juga berbeda. Dulu pajak enggak ada di sana, sekarang banyak pajak. Memang pajak ini menyusah, menyusahkan. Ya, makanya jangan pakai pajak sebenarnya. Instrumen sedekah, zakat, infak, hibah dan sebagainya itu barakah. Walaupun dari sisi nilai mungkin tidak banyak, tapi barakah. Pajak tidak? Pajak tidak? Barakah. Cuma kita mau suka yang tidak? barakah itu. Yes, ya saya bisikan ke menteri keuangannya. Nah, bu daripada pajak lebih baik zakat, infak, sedekah dan sebagainya. Apalagi orang Indonesia yang terkenal rajin rajin sedekah. Eh, laut aja tidak perlu sedekah, mereka juga sudah sedekah. <laughs> laut. Kenapa ada sedekah? Laut. Iya kan? Ya kadang-kadang barang yang berlebih dibakarnya. Ada acara bakar tongkang. Kan pemurah orang Indonesia sebenarnya. Cuma pada hal-hal yang oh, coba lihat rukuburan yang tak perlu ditungguin lagi dibangun mewah-mewah, kan? Saking pemurah Indonesia. Coba uang ini diinfahkan ke negara. Sah? Berapa duit yang masuk? Tapi cuma itulah kita suka hal-hal yang tidak berguna itu. Tapi kalau hal yang sudah berguna, itulah tadi. Panjang cerita jadinya ya. <laughs> nah, dah nah, paham itu? Paham tuh? Jadi bukan tidak membantu. Tak ada di dunia ini yang bantuannya lebih besar dari negara itu. Ya saya katakan ini karena ada yang yang ngomel-ngomel gitu. Ya ada yang mengatakan, Saudi sebagai negara Islam, negara wahabi, dasar wahabi gitu. Tak pernah membela balas... Tidak antum bela 2 miliar cuma Mereka miliaran dolar Malu lah kita sebenarnya Nah, ini bukan karena ambil bela, bela tidak tetapi kalau hak itu harus dikatakan hak yang batil itu dikatakan bah batil antum angkat Turki tinggi-tinggi karena menyambung pengungsi antum lupa Arab Saudi yang memberikan IC tidak ada kempengungsian di Arab Saudi. Tidak ada kempengungsian di Arab Saudi. Siapa yang dapat izin masuk, dapat surat keterangan, habis itu dikeluarkan IC-nya sebagai penduduk Arab Saudi. Walaupun kan ada dua penduduk kan, ada penduduk macam Malaysia juga. Ada isi merah, ada isi. Nah, soal berurusan sulit, di mana aja ada urusan. Di dunia ini banyak urusan sulit aja semua. Sa? masuk kita juga ngurus KTP berapa lama nunggu? Iya kalau antum bilang di Saudi payah urusan, sama kok di mana mana saya urusan Singapura senang urusan, lebih payah lagi nanti. Salah salah antum nanti kena, <laughs> eh, salah salah nanti kena apa namanya? Kena karantina kan? Kena. Tapi saya alhamdulillah tidak ada. Soal nama saya itu tidak ada nama-nama yang apa. Nenjil <laughs> Desman, Yahya, maaf, ah. maaf ah, di nama-nama indah di telinga orang semuanya. Allah musta'an. Baik sini. Maka sahabat Nabi tadi, kala syafi'i wa hadis sahabat bersama fi umratin Nabi. Umrah, masalah umrah tadi ya. Itu yang bikin panjang tu Yang tu bilang umrah di, apa namanya? Umrah tahun ke-4, suluh tahun ke-6. Kok mundur gitu? Nah, Jadi, setelah itu umrah yang, kalau ini maksud umrah pertama, yaitu umrah di, -6, umrah setelah haji bukan setelah haji wada Bapa yang bilang itu makanya itu lagi setelah sulh hudai umrah tul qada nah am afwan amr bin abil haqiq Sebelumnya sedangkan kasus ibnu abil haqiq itu terjadi sebelumnya berarti tidak mungkin hadis yang kedua menasa aman hadis ibnu abil haqiq menasa hadis sa'ab ibn jathah ya sama karena kejadiannya kejadiannya sebelum Tak mungkin hukum yang sebelum menasah hukum yang datang ke kemudian paham artinya berarti hukum boleh membunuh itu belum dinasah menurut imam asy-syafi'i rahimahullah tapi masih masih dalam tahap diskusi ini belum keputusan final fay kan tadi Sufyan bin Uyainah mengatakan hukum dibolehkan membunuh anak-anak dan wanita dalam perang itu dinasak dengan hadis dengan hadis ah Muhammad ibn Ka'b bin Malik tadi dari pamannya <coughs> dinasak lalu kata Imam Syafi'i tidak mungkin nasak apa sebab sebab kejadian Ibn Abil Huqaiq itu sebelum um sebelum umrah sedangkan hari bin Jastama di waktu um umrah berarti tidak mungkin hukum yang datang lebih dulu Menasah hukum yang datang lebih Yang, eh, eh, yang belakangan Tidak mungkin Jelas? Nah Kata Imam Syafi'i Rahimahullah Wa qila fisanatiha Ada pula yang mengatakan Kejadian itu pada tahun umrah itu Berarti di tahun yang sama Mungkin pada bulan Kalau ini mungkin Mungkin nah, Nasah Mungkin Nasah Wa inkana fi umratil akhirah Andainya itu terjadi pada umroh Nabi yang terakhir, kapan? Umroh Jirana. Yaitu setelah perang Hunain tahun ke? Ke-8. Sah? Nah, tahun ke-8. Jelas? Kecuali kalau kita hitung haji wada, umroh di haji wada. tapi bukan ini yang dimaksudnya. Bahwa ba'da ibn Amir Huqaiq ghairu syak. Ah kalau ini pasti terjadinya setelah kisah Ibnu Abil Huqaiq yang diperangi itu. Berarti tidak ada nasakh. Berarti tidak ada nasakh. Karena larangan membunuh di perang Ibnu Abil Huqaiq. Sedangkan kejadian pertanyaan ini di setelah setelah Ibnu Abil Hukaiq jelas maka dengan pemahaman ini tidak ada nasakh tidak ada nasakh berarti kedua-dua hadis ini belum ada yang dinasakh menurut Imam Asy-Syafi'i Al wallahu alam wa lam sallallahu alaihi wasallam rakhasa fi qatl an-nisa' wal-ibdan thumma ha anhu kami tidak tahu so, ya, Nabi SAW memberikan keringanan untuk membunuh anak-anak dan wanita kemudian dia larang tidak ada diketahui awalnya dibolehkan setelah itu beliau lah larang tidak ada dalil sahih seperti itu wa ma'na nahi indana wallahu alam kalau begitu tentu perlu pemaknaan pemaknaan yang pas dalam masalah ini makna larangan Nabi menurut kami kata Imam Ash-Syafi'i rahimahullah wallahu alam an qatlil nisa tentang larangan Nabi membunuh wanita dan anak-anak dalam perang ayaqsida qasdahum biqatil yaitu memang bermaksud membunuh anak-anak dan wah wanita dengan sengaja wahum yu'rafuna mutamayizin mimman amara biqatlihi minhum padahal mereka bisa dibedakan dari atau bisa dibedakan ini di sini wanita ini di sana anak anak maknanya bila kau wanita kalau dulu kan bisa dibedakan sah karena dulu perangnya head to head Isya? Le, langsung berhadapan. Tentu kan wanita pasti di belakang, anak-anak mesti di di belakang. Nah, dalam kondisi seperti ini, kata Imam Syafi'i berdasarkan pemaknaan hadis karena nggak ada yang seperti ini dilarang membunuh. Dilarang membunuh. Tapi kalau seandainya mereka bercampur ya, dalam perang itu anak-anak dan wanita ikut dengan orang yang berperang ikut dengan orang yang berperang bahkan sebagian ada istilahnya al-tursul basyari ada istilah atau apa istilahnya benteng atau perisai dari manusia kan ada itu digunakan oleh sebagian orang menjadikan orang anak-anak dan wanita di barisan depan. Sengaja mereka. Karena dia, dia tahu orang Islam tidak akan bunuh. Hanya tidak bisa melepaskan tembakan. Karena takut terbunuh anak-anak dan wanita. Dan mereka bebas melepaskan panahnya. Orang Islam tidak bebas. Nah, dalam kondisi seperti ini, Imam Syafi'i, ini dibolehkan untuk di, dibunuh. Sebab apa? Mereka ikut serta. Mereka ikut serta. Sedangkan larangan membunuh kalau mereka tidak ikut serta atau bisa atau terpisah dari warisan orang yang ikut berperang. Dengan demikian, maka kedua hadis tidak tidak bertentangan dan tidak dinasa. Taib, kalau demikian, Imam Syafi'i bisa menyatukan antara kedua hadis ini. Di saat larangan Nabi membunuh laki-laki, afwan membunuh wanita dan anak-anak di saat mereka terpisah. Jadi kita tidak eh, apa namanya sengaja membunuh mereka. Afwan, di saat mereka terpisah tidak boleh menyengaja membunuh anak-anak, apalagi sekarang misalnya sniper kan atau atau pengintai tiba-tiba nampak samanya wanita tembaknya semua anak-anak seperti yang terjadi di oleh Israel Yahudi sekarang misalnya mereka mereka tembakin semuanya nah yang buka dapat oleh mereka mujahidin karena mujahidinnya sigap gitu sigap mereka sehingga yang dicari asal nampak di ini kan karena mereka punya jalan-jalan di bawah tanah ya gimana itu yang mereka miliki kan menghadapi teng wajah kan tidak mungkin dengan tangan kok kosong tentu harus ada tempat-tempat bersembunyinya ala kulihat kaum muslimin muslimat rahmatir wa ma'na qawlihim hum minhum dan makna perkataan Nabi SAW mereka anak-anak dan wanita itu minhum bagian dari bapak-bapak mereka annahum yajma'una khaslataini keduanya punya dua ciri khas Allah Sallam hukum iman Allah Jumna ubidam Wanita dan anak-anak hukumnya sama dengan bapak, -bapak mereka, sama-sama tidak beriman. Dan iman adalah yang membuat darah ter terhormat. Darah diharamkan. Karena mereka tidak beriman berarti darahnya juga tidak terhormat. Itu yang pertama. Wala hukmu daril iman allazi yunu bil ighara ala dar. Dan hukumnya juga sama bahwa tempat mereka bukan negeri orang is, Islam. Karena kalau negeri Islam tidak boleh diserang. Maka Nabi alaihi salatu wasalam menunggu azan dulu. Kalau kedengaran azan, Tidak boleh diserang. Berarti yang menyamakan antara wanita dan anak-anak itu dengan orang yang berperang, satu sama sama tidak beriman. Jadi secara hukum asal darahnya sama-sama sama-sama tidak haram. Tapi ingat perinciannya ya, ingat perincian orang kafir juga. Kan sudah-sudah sering kita sebutkan orang kafir dalam Islam itu empat bagian. Jelas? Kafir zimmi haram darahnya? Haram. Kafir mu'ahad haram darahnya? Haram. Kafir musta'man pencari suaka haram darahnya? Haram. Yang halal ada kafir harbi. Kita bicara dalam konteks apa tadi? Harbi, sedang perang ini sedang perang jelas eh, ini, ini kalau tidak paham masalah ini itu yang terjadi jihad menjadi jah jahat nah, jihad menjadi jahat yang kadang kadang mudaratnya Alhamdulillah merusak ia ya, menghancurkan bahkan orang orang yang tidak berdosa sama sekali baik di kalangan kafir maupun kalangan muslim yang banyakkan korbannya orang Islam mana pun Ya korban-korbannya kebanyakan orang Islam. Nasehatullah alaihi wasallam. Nah, jadi mereka sama-sama orang tak beriman yang asalnya juga darahnya halal di waktu perang. Yang kedua, bahwa mereka hukumnya tidak sama hukum negerinya dengan hukum orang negeri orang Islam. Oleh sebab itu maka hukum mereka disamakan bila tidak bisa dibedakan. Bila tidak bisa dibedakan bedakan. Tapi kalau seandainya mereka terpisah, ini pasukan yang berperang, ini anak dan wanita tidak ikut berperang, adi intai juga itu yang dilarang oleh Nabi alaihissalatu Segera jelas ya. Baik, kalau jelas besoklah kita sambung lagi. Kan itu. Kalau sudah jelas eh cukuplah dulu. Apalagi juga matahari sudah sudah jelas juga. Ini sudah jelas juga dan waktu pun sudah jelas juga. Kita sampai di sini insyaallah bertemu kembali di pekan depan dengan izin Allah tabaraka wa taala. Terima kasih dan mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam wa subhanakallahi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.